Tu attends la troisième ou dernière partie? La voilà! Mais avant, abonne-toi! Les villageois se rassemblèrent, chuchotant que la fin du royaume était arrivée. Des poulets mouraient subitement dans leur poulailler, et des chauves-souris volaient en plein jour. Loin du chaos, dans une petite hutte à l'orée de la forêt sacrée d'Ani, Adama était assise à tresser des feuilles de palmier. Ses cheveux avaient poussé longs, ses yeux, autrefois remplis de peur, brillaient maintenant d'une force tranquille. Elle avait appris à écouter les murmures du vent, le rythme de la forêt qu'il appelait Ezenwani, la reine choisie. Ce matin-là, alors qu'elle puisait de l'eau au ruisseau, elle vit le reflet d'une lune rouge se former faiblement dans le ciel, bien qu'il fît grand jour. Son cœur se serra. Le moment est venu, murmura-t-elle. Quelques instants plus tard, elle entendit des tambours au loin. Pas le rythme de la célébration, mais celui du désespoir. Le bruit des chevaux suivit. Quand elle se retourna, elle vit les guerriers du roi descendre de leur monture devant sa hutte. Leur chef s'avança et s'inclina légèrement. « Fille de la rivière », dit-il respectueusement. « Les dieux ont parlé. Umu est en train de mourir. Le prince est près de la mort. Le roi et la reine implorent votre retour. » Adama resta immobile, son visage impénétrable. Des larmes montèrent dans ses yeux, non pas par fierté ou vengeance, mais par la tristesse d'une destinée accomplie. « Je les avais avertis, » murmura-t-elle, « mais les orgueilleux n'écoutent jamais avant que la terre ne tremble sous leurs pieds. » Elle regarda la forêt une dernière fois et murmura une prière à ses ancêtres. « Guidez-moi, ô esprit. Que mon retour guérisse, et non détruise. » Alors qu'elle suivait les guerriers vers la terre qu'il avait autrefois rejetée, la lune rouge commença à se lever à l'est. Grande, menaçante, et saignant de lumière dans le ciel. Les esprits chuchotèrent à nouveau, la couronne tombera, mais des cendres une nouvelle reine s'élèvera. La route du retour vers Umu fut longue et lourde de silence. Les guerriers qui voyaient autrefois en Adama une esclave, sans valeur inclinaient, maintenant la tête avec révérence tandis qu'elle marchait devant eux. Sa présence portait quelque chose d'un autre monde, l'air semblait plus calme autour d'elle, le vent plus frais, et les arbres se courbaient légèrement comme pour saluer son retour. La marque sur sa paume brillait faiblement à chaque pas, et la lune rouge planait au-dessus d'elle comme un témoin divin. Lorsque les portes d'Umu apparurent, les gens se rassemblèrent, incrédules. « N'est-ce pas Adama, l'esclave qui a été bannie ?» haleta une vieille femme. « Celle que le prince aimait. » Mais alors qu'Adama entrait sur la place du village, une chose étrange se produisit. Le tonnerre roula dans le ciel et la première goutte de pluie tomba sur son épaule. Puis une autre, et une autre. En quelques instants, les cieux s'ouvrirent, libérant des torrents de pluie qui trempèrent la terre desséchée. Les enfants crièrent de joie. Les hommes dansèrent et les femmes tombèrent à genoux en pleurant. Les dieux nous ont pardonnés. Les dieux sont revenus. Même le roi, regardant depuis le balcon de son palais, trembla. Après cette lune de sécheresse, il murmura, la pluie suissait pas, au moment où Adama atteignit les portes du palais, la cour entière était inondée, non pas de peur cette fois, mais d'admiration. Les gardes laissèrent tomber leurs lances et s'agenouillèrent à son passage. Ses pieds n'eût touché la terre mouillée comme ceux d'une déesse marchant dans son domaine. À l'intérieur de la salle royale, le roi était assis, attendant, sa stature autrefois puissante affaiblie par la honte et l'inquiétude. Quand Adama entra, son regard rencontra le sien, non pas avec colère, mais avec un pouvoir calme et ancien. Le roi se leva lentement, puis à l'étonnement de tous, il tomba à genoux devant elle. « Pardonnez-moi, enfant des dieux, » dit-il, la voix tremblante. « J'étais aveuglé par l'orgueil. Je n'ai vu qu'une esclave quand les cieux m'avaient envoyé une reine. » Les yeux d'Adama se remplirent de larmes. « Vous étiez un père pour un royaume. Pourtant, vous avez oublié la miséricorde, » dit-elle doucement. « Mais les dieux sont miséricordieux même envers les rois qui s'agenouillent. » La reine, qui avait regardé depuis un coin, éclata en sanglots. Sa voix se brisa alors qu'elle rampait vers l'avant. « Adama, je t'ai profondément fait du tort. J'ai laissé la jalousie empoisonner mon cœur. Je ne peux dormir à cause des visages des serviteurs que j'ai maltraités, à cause des larmes que tu as versées à cause de moi. S'il te plaît, » elle s'arrêta, tremblante. « S'il te plaît, pardonne-moi. » Adama posa doucement sa main sur la tête de la reine. « Les dieux mesurent les cœurs, pas les couronnes, » dit-elle. « Aujourd'hui, la miséricorde guérira ce que l'orgueil a détruit. » Puis le roi la conduisit à la chambre du prince. Le prince Aena gisait, pâle et frêle, son corps couvert de sueur froide, sa paume brillant faiblement comme une braise mourante. Adama s'agenouilla à côté de lui et prit sa main. Dès que ses doigts touchèrent les siens, la marque sur sa paume s'embrasa d'une lumière éclatante. Une vague de vent se précipita dans la pièce. Les lampes vacillèrent,
les rideaux se balancèrent, et le prince halta soudainement, ses yeux s'ouvrant brusquement. La lueur sur sa main fusionna avec la sienne, et la chaleur se répandit dans son corps. « Mon amour, murmura-t-il faiblement. Tu es revenu. » Des larmes coulaient sur les joues d'Adama. Les dieux m'ont envoyé, Obina, non pour la vengeance, mais pour la guérison. Dehors, les villageois virent la lueur à travers les fenêtres du palais et commencèrent à chanter « Ezimiri, Eziri, reine de la rivière ». Le nom se répandit comme un feu à travers le pays, résonnant dans chaque coin du mu. Quand Adama sortit à nouveau, la pluie avait cessé, mais l'air scintillait de vie. Les gens s'inclinèrent à son passage. L'aube du festival Iri, le festival de la nouvelle igname, arriva avec une sorte de clarté qu'Umu n'avait pas vue depuis des années. Le ciel brillait d'or, les arbres semblaient murmurer des bénédictions, et la rivière d'Ani miroitait comme du verre liquide. La famine était terminée, et pour la première fois de mémoire, la paix reposait sur la terre comme une colombe. Mais le festival de cette année était différent de tous les précédents. Le bruit s'était répandu au-delà du Muisa, jusqu'aux collines de Nri, au marché d'Awar, aux vallées de Nsuka, que quelque chose de divin se produisait à Umu. Chefs, anciens et prêtresses de terres lointaines vinrent, apportant des cadeaux de kola, de kori et de perles de corail. Ils venaient témoigner de la femme que les dieux avaient choisie, l'esclave qui avait ramené la pluie. La cour du palais était pleine de monde. Les tambours roulaient comme le tonnerre, les flûtes chantaient doucement, et l'air sentait l'igname rôti et l'huile de palme. Au milieu de la foule se tenait Adama, vêtue de blanc pur, ses cheveux tressés de coquillages de kori qui brillaient comme le clair de lune. Autour de son cou pendait un unique pendentif en or en forme de goutte d'eau, le symbole sacré de la déesse de la rivière, Eziri. L'oracle d'Ani s'avança, son bâton brillant faiblement. Il leva les mains et le silence tomba sur l'assemblée. « Enfants de la terre », commença-t-il. « Aujourd'hui, les dieux nous appellent à témoigner de la justice, non pas la justice des hommes, mais celle du ciel lui-même. Pendant des générations, cette terre s'est inclinée devant le sang et le droit de naissance. Mais les dieux ont choisi la pureté plutôt que l'orgueil. » Il se tourna vers le roi dont les yeux autrefois audacieux étaient maintenant doux d'humilité. « Ezukuma, reconnaissez-vous la volonté des dieux ?» Le roi se leva lentement, le poids des années lourd sur ses épaules. Il regarda Adama, la fille qu'il avait autrefois condamnée, et les larmes remplirent ses yeux. « Oui, dit-il doucement. Les dieux m'ont humilié. Et à travers cette femme, ils ont guéri ma terre. Moi, Ezukuma, j'abdique le trône du Musi. Que celle qui fut méprisée soit couronnée reine. » Un murmure parcourut la foule. Halètements, larmes, cris de joie. La reine-mère s'inclina profondément, son visage mouillé de larmes. Le prince Aena se tenait à côté d'Adama, ses yeux remplis de fierté et d'amour. L'oracle souleva la couronne sacrée sculptée dans de l'ivoire ancien et sertie de perles de rivière. « Adama, fille du destin, intonna-t-il. Tu fus autrefois enchaînée dans la honte, pourtant ton esprit est resté intact. Les dieux ont vu en toi ce que les hommes refusaient de voir. Une reine n'est non du sang, mais de la pureté. Agenouille-toi, enfant d'Ezi. » Adama s'agenouilla, la terre fraîche sous ses genoux. L'oracle plaça doucement la couronne sur sa tête, et la foule éclata en un chant qui ébranla les cieux, Marie, Ezi, la reine de la rivière. Le tonnerre roula au loin, et une pluie douce commença à tomber, une bénédiction délicate des cieux. Puis le prince s'avança, tenant sa main. « Devant les dieux et les hommes, dit-il. Moi, Obina, fils de Shukuma. Je prends Adama, autrefois servante, maintenant reine, pour épouse, mon égale et mon cœur. » La prêtresse de la rivière s'approcha, ses robes blanches scintillant. Elle versa de l'eau sacrée sur leurs mains jointes. « Comme la rivière rencontre la mer, ainsi vos esprits couleront comme un seul. Que votre union apporte la paix à Umuo et au-delà. » Les tambours battirent plus fort tandis que les gens dansaient, les larmes et les rires se mêlant. Plus tard ce soir-là, un forgeron entra dans la cour avec les anciennes chaînes en fer d'Adama. Il s'inclina devant la reine. « Ma reine, que ferons-nous des reliques de votre servitude ?» Adama regarda les chaînes un long moment, puis sourit doucement. « Faites-les fondre, dit-elle. Que ce qui m'a autrefois lié serve maintenant de symbole de liberté. » Ainsi, le forgeron fit fondre les chaînes et les refondit pour en faire les poignées de son sceptre royal. Quand elle le souleva devant la foule, la lumière du feu se refléta dans ses yeux comme des étoiles. Elle éleva la voix pour que tous puissent entendre. « À partir de ce jour, déclara-t-elle, aucune âme ne sera possédée par une autre à Umuo, le temps de la servitude est terminé. Chaque homme et chaque femme s'élèvera avec dignité comme la terre l'a voulu. » La foule rugit de joie. D'anciens serviteurs tombèrent à genoux,
pleurant et louant les dieux. Des mères soulevèrent leurs enfants, criant « Voici la reine qui a transformé les chaînes en gloire ». Cette nuit-là, alors que la lune se levait, argentée au-dessus du palais, Adama et Obina se tenaient main dans la main sur le balcon royal. Sous eux, des chants de liberté résonnaient dans la vallée. Le roi et la reine-mère regardaient en paix, sachant que leur fils et la fille autrefois rejetés avaient réécrit le destin du Muise. La pluie continuait doucement, non pas la pluie des tempêtes, mais la sorte douce qui fait grandir les choses. Morale de l'histoire. La grandeur ne naît pas des titres, mais de la force d'endurer la douleur sans perdre sa bonté. Celui que le monde rejette est peut-être celui-là même que les dieux ont choisi.